Sini kongo kumanyibuna eskuru ya St. Peter's Academy iyo kutoka ase ward ya Bugiakumu imeye bunge ya Bonchari nigo ya orokio bokoleri obya magega ya machibu ya matemwa gosoka muri kito Ndemo Steven Natalere Nsemeyo na gutwara engwana ya bene no director w'eskuru iyo Umancho mureni maita matemurage neta gosoka chiskuru chinyenge ncho chanyare ko bachigokora buya korwa sorongo rwa gusichinde nchira kora buya korende gate chiskuru chiri chiakorere buya korwa se bunge ya Bonchari egotoka ime county ya Kisii na mone skuru ya St. Peter's Kisii Academy egotoka senseme ya Bonchari nandake gati ya biri banyare ko bakora mbiri nanyare ko manyabuna banyare komenta se eminsko yabo korwa se eminsko babwato mwako ete babwata max chimisato 53 na bere 382 kurendo mwako yo bamentire minisiko yabo goika amax chimisato na 90 igo bamentire sana na nimbwatire bugari yabenero ko bamo no mo director obo monene assess kuru ya St. Peter's Academy yoranyare gusuka angaiga ndakatebyo obo bisimbo ibonekera bocha kaneri atari madam director na lero iga nakyo igwete inde no bongo komone sana na kaneri atari yao incho manyene school rietari ane Mrs. Priscilla Mbui nagokire asogontarira ase skuru yeiga naende ninde no mogoko monene ng'abana baito bakorire buya goetania bari bo mwaka oria oeta twaroche nabo bakorete buya mono mwaka oria babwate amaxi chimi 353 na abere mwaka oyo banyorire chimi 390 ngwakira Nyasaye mbiya mono naende mbiya mono ase matemwa ya sokira sikinjira chingiya ande ngoganiria abana baitamaya andake ni metegati ya biri mwanyara ba mukokera ase skuna ria se mwana ino mutangani abata max chiminye na 13 nabo teberie talia ina ndake nkelikerete ino gutwara uyo tanganite ntundeya na last time nakiora kombe ese uri utanganite mbiya mono sana mwaka oria twabwata omwana omutangani obwate amaxi 416 mwaka oyo omwana omutangani iga abwate 413 no omwana iga akorwa Kelvin Paul nane aro orenge egabana y'eskuru omwana orenge omuya omwana omoigweri omwana otokonyete mono sana omwana okorete omokia nande akabana bande omokia abana bekerasi eki akababekamo akabaomokia bakabegente ekemo baganchana bare kori baisiamo nagie kwara machibu aya asokire arama ya sengenjo yo mwana oyo iga orenge gavana nande Nyasaye akarora buya omutanga nando nero otanganire obere nambe yemo obwata maxi amaya mono andake omwanche mwekera ko igweskuru gwate minsko ya 390 iminute buna keroko okwara average yekerasi ekugionspi igere 390 ne minsko nene sana chiskuru chibwate minsko ime account ya Kisii ne chinke sana na yechire skuru buna chiabo elimu academy na chibwate minsko buneye inkeri no mwakora bune skuru mwako kwena kibune minsko ya ino commentere by 8 aso mwako oyo ndiya mono egento twakorete no goika abana abange na kuba motivate na kubatabiri tangani baba sama saba abana bamba saba mono bakaba abana bayaba mumanyite Nyasaye bakaba abana baigweri bakaba abana baokoromokia bakaba abana batari korara gasi yabo chinsa chinyinge no gosoma korara kwa gwate chinsa chinge sana so abana ba litangani ba mumanyite Nyasaye ria kabere bagakoromokia ria gatato bakaba abana bayaba okoboria barimu ase babwata obokongu iga abana baya mono barenge abana barenge gentekemo onya koyo lense bagenda bakwana nere bamo motivate bari baisinere bamotebia sobo kongubure mwana oinera oimoka igoro so na abana barenge egentekemo abana baigwana ine sana ndake ni metebere beto byakire koneto bochigokora ni meta machibu ndanyare ko bambaya abaibori mbaga neri abalimu amona abaorokigo ingerora tebegoro ya support konyora ko rwasa abaibori bekerasi kiya 5 na 3 mbiya mono abaibori babana abaigo barenga abaibori abaya sana kendi gionsi tware koganiko rwasi bare igo barenge angego tokonya no yarenge chinga chinkongu ekero kibesa kitaiya sense lakini abaibori abo barenge abaya mono mbato igetange bune school baigeta abana nge mono bakamotivate abana bakatora kyobwanjanio bonene kagera abana nabo bakarema bagakora matemu bagaita ngana yawe yo mwerio
ntagete gwakira abarimu bane ng'ambia mono sana. Abarimu bo bakoromoki bataikorara nabo bare saa bana rioka ria kabere ng'akere abaibori ng'ambia mono sana ase ogotoa support eri twaganeti korwa ase more igo mwatoete support ere engiya Nyasaye agendere kobasesenia. Ne ria gatato ing'akere kero oyomo ogokora ase esukuru yaito emeremo aba bande bagotokonya nani teaching staff abarabu mbarenge abanto abaya bagakora omoki mono bagatoikange bagaika abana ang'e kero oyomo agakora emeremo yaye buna ekonyarekana. Eki naki kiagera togakora buya na abana abwo abarabu bakaba abana abaya buna nabatebia mbacheti gotoa obokong'u bokobagambera ng'a bakorire eke na keri kere ekebe. So okogani kwane nkoringa naende ntobwate ekerasi eke bono gekogenda kerasi isano isato na kero togogesabera Nyasaye abakonye na barabwo baba abana abaya bakora omokia naende bamente mean because kero omwaka bono tokonya komenta naro Nyasaye abakonye bagende nonya 395 kuna okoraba okogani kwane bune omonyene esukuru eyeiga. Mbuya mono na congratulations. Mwancho morigererio yunero mwalimu omonene gose omonyene esukuru yaye ya St Peter's Kisii Academy wereire bune esukuru yaye yanyara kwene kibuna yasukire bosio na goikase eminisco ya max 390 esaitu buna Ndizi TV togendere komurekere me county ya Kisii county ya Nyamira gotebi esukuru kichiri chia korire buya na ndakinkiri bakorete kieng'encho mono kwene kibuna baikire essence emeyu koripoteri ya Ndizi TV kurwaiga essence emo ya St Peter's Kisii Academy iretere nende Mos TV.